Oi, apa khabar tu? Tidak, saya sedang baca Bible. Oh? Lukas bab 5 ayat 1 hingga 7. Bab ini mengenai Yesus memanggil murid yang pertama. Secara ringkasnya, Yesus menyuruh kita untuk bertolak ke air yang dalam dan menebarkan jala untuk menangkap ikan. Oh, Yesus suruh kita bertolak ke air yang dalam. Terus tebarkan jala dan tangkap ikan. Iya, kan Yesus memanggil kita sebagai muridnya. Oh? Jadi sebagai umat Katolik, bagaimanakah kita dapat berjalan bersama Yesus dan melayani gereja semasa dan sebelum pandemik berlaku? Before the pandemic occurred, we will organize an interfaith community project which is called Work of Faith in Friendship, which is held annually where we foster unity among various religious community in Shah Alam. இதுக்கு முன்னாடி நம்ம எப்போ வேணும் யார் வேணும் எங்க வேணும் போய் பார்க்கலாம். உதாரணத்துக்கு நம்ம முதியோர் இல்லத்துல போய் அவங்கள பார்த்து பேசி பாட்டு பாடி அவங்களோட சந்தோஷமா இருப்போம். Sebelum pandemik ini, setiap tahun kami akan anjurkan KKP di mana kami akan merayakan pesta keamatan, gawai dan panen bagi komuniti gereja yang dari Sabah dan Sarawak. 在2019年的时候，我们一群人去了槟城做了善事，我们提供了谢食物给那些无家可归的人。China has identified the cause of the mysterious new virus. Coronavirus. Countries around the world have now reported more than 1 million coronavirus cases. Di Malaysia pula, PKP bermula semenjak 18 Mac 2020 dan secara langsung mengakibatkan tempat-tempat beribadah di Malaysia ditutup dan berpindah secara maya. Persoalan dia, bagaimanakah kita sebagai umat Katolik dapat berjalan bersama Yesus dan melayani gerejanya sepanjang pandemik ini? Hai semua. Apa kabar kamu? Wah, nampak gembira semua, senyum-senyum. So, saya sangat gembira yang kita dapat berjumpa pada hari ini walaupun online untuk berkongsi pengalaman dan pendapat tentang bagaimana kita telah berjalan bersama Yesus dan melayani gerejanya sepanjang pandemik ini. Jadi tanpa membuang masa, saya ingin menjemput saudari Moon untuk berkongsi pengalamannya lah. Okay, thank you. So, hi everyone. Okay. As we all know, the pandemic has been hard for everyone. That is why, to help people that are in need, our church has set up a food bank to aid families and individuals in need of essential items. That's all we have done so far. Yes. Wow, that is so amazing to hear, Moon. I think kita dengar juga kita punya kawan di sana Tampar-Uli Sabah, saudari Rini. Hai, shalom semua. Hai. Masa PKP ini kan kita semua diajar untuk menyayangi semua benda hidup. Kalau di sini kan saya nampak macam banyak haiwan terbiar macam anjing dengan kucing yang tidak ada perlindungan lah. Jadi kami memberikan bantuan daripada segi makanan dan tempat perlindungan kepada mereka. Itu saja kalau di Tampar-Uli. Wah, walaupun sana Sabah, tetap kita teruskan misi Tuhan, kan Rini? Okay, so saya rasa let's hear from our friend Jovita. Hi guys! So yeah, as you all know, this pandemic has actually prevented us from gathering physically. So despite that, we actually organize multiple online events and programs like online press and virtual gatherings. So that is what we have done. Something like that. Yes, that's right. For example, Catholic Varsity student of CDM had organized Alpha Online for 4 months during this pandemic. Yeah. Wah, that is so amazing to hear yang walaupun pandemik kita masih boleh buat program secara online kan. Tapi saya dengar juga ada youth kita yang telah volunteer untuk pusat kuarantin, saudari Alice. Yes, we're also able to volunteer with CRAS, a non-profit faith-based organization at the Quarantine Center for COVID-19 patients. Ya, saya rasa pandemik ini bukan satu penghalang lah untuk kita terus berjalan bersama Yesus dan melayani gereja.
Wah, memang saya dengar dari pengalaman kita semua, memang kita sentiasa akan teruskan misi Tuhan walaupun pandemik ini berlaku, kita tetap berjalan bersama Yesus dan melayani gerejanya. Jadi saya rasa itu saja untuk kita punya perjumpaan pada kali ini. Kita jumpa pada perjumpaan seterusnya. Alright, bye semua, salam damai. Bye, salam damai. Kamu ingatkah bila Yesus berkata kepada Simon, tolaklah ke air yang dalam dan tebarkanlah jalamu untuk menangkap ikan. Yesus bukan mau memperkecilkan Simon sebagai seorang nelayan, tapi dia mau menjemput Simon ke dalam suatu perhubungan yang berasaskan dengan kepercayaan. Ya, sememangnya dalam kehidupan kita banyak sangat cabaran dan rintangan yang kita hadapi, terutama sekali dalam masa pandemik ini. Dan kita sering menghadapkan diri kita dengan kebijaksanaan kita sendiri dan kaedah yang kita selesa dan fahami. Dan sekarang Yesus sendiri berkata kepada kita sebagaimana dia berkata kepada Simon untuk mempercayainya dan kaedahnya. Ia merupakan satu jemputan untuk kita berjalan bersama Yesus dalam keadaan susah dan senang kehidupan kita. Dan janganlah kita mengalah dan berputus asa semasa pandemik ini, dan tetap teruslah percaya akan Yesus dan rencananya. Jadi marilah kita bersama-sama Yesus memberanikan diri kita untuk tolak ke air yang dalam mewartakan cinta kasih-Nya kepada sesama kita. As he's standing on the shore, people push their way to him to listen to word of God. Jesus sat in the boat and talked the crowd, saying, "Put down into the deep, let down your net for a catch." Must the way to all night and do nothing, but at your word I will let down the net. As they put their trust in Him, their encounter